Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh. Krala puchi jani holo he yung India mali ni machini inza ta manga ars machika program ma ne hetando ahoche hoji itan zata chika hola kiji juju imbe. Prime Minister Narendra Modi me uni All India Radio machi Mann Ki Baat program mane atika chego nyuya wujiga ko be lahega ne la me Atmanirbhar Bharat hai atika machi idawa chu payawa gaba pa campaign gumi atika jiya joneya pume ango khuga ji wuga gaba bu oda laga ka. Ali oda Mr. Modi me atika chego machi buwa ma jone ji na laga ne. Maloni gaba machi ma tai etemi prakesha akhawe done. Ayo machi chi hathumu ma ma we campaign la ji na laga kha. Prime Minister me la me India tika ma shula thala pumane go. Ayo babu ega cha thu gene Jal Shakti Ministry me ayo machi amo we Jal Shakti Abhiyan akhabaga hi bada laga. Prime Minister me examination haga o chipu ma bu laga ne echa chipu ma mulapu Pariksha Pe Charcha ma la ke to eda. Ama exam hai we done nani naba teachers ahiya me ene wujiga ko be la hai we uga jibuya MyGov miya Narendra Modi app ma la ke to ji na laga. India tika ma pume etani hai National Science Day ini enaga. Echa hai India machi scientist Nobel Prize gaiga Dr. C.V. Raman me ini tani Raman effect sutiamba amuma enaga jikha. India tika pume ma ane ane michipa tanghun nume ba ne kapi holo mangan nume pe aba alombro kaji egene corona tamatha ti hawe vaccination drive akhapaga mbada laga. Union Health Ministry me lahoga me tamatha te hitowe woya ene COVID vaccination center ma agute ne bu register ega chiwada laga. Ezer ba hu government tamakom done bani hu private vaccination center ma andu ma corona tama thate hitoga chiwada laga. Ekesha private tamako ma buge thate hitowe ma pahu ma konyane manga hu ga yawada laga. India tika pume ma Arunachal Pradesh state ma chando corona embe khuba sutega hiba ma buni Namsai district machi corona mingi kaso hoya pana bane Arunachal Pradesh state antika ma pume ezer ba holo hone mal billion ne asu holu taho corona mingi sutega ba ma manga holu taho shiga ba ekesha eme praga na bada Health Department me lahoga. Arunachal Pradesh machi Chief Secretary Naresh Kumar me buni Papum Pare district Kokoma chi Hollongi atikoma echa ho tando development project joga ma agutene atu ge bakha. A Chief Secretary mbombo Disaster Management machi Secretary Dani Salu done Papum Pare district machi Deputy Commissioner Pige Ligu me abu ge oga bakha. East Siang district machi Siluk antikochi me buni meeting jine gene antikoma tai alimi we igawe mula puchi jaso khe machini ne go Zero Waste Village akhawe lane atani gahi bakha. Ama East Siang district machi Deputy Commissioner Dr. Kine Singh me abu ge bane tai late mu muna bu ape ge baka. Iten zata chika ho ali ma ondo bai. Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh nali kra program ma echamta ashe ahon sokhia maho etanya he echa ho ane mene ashe tia ashe chende arjiga chiwe. Ehendo nu hanuma ilo jine athuhi milo bai ila nana ila nana ngaga lane aniu mena me ashe zuya chi. Tetele mena me mena ashe tia cha huji. Echemta nume lalo bina ngabi layo biwe awu maji gando hoso maji gando lane darga lombo me ashe tsuyachi tetele mena me mene ashe tiyachi ahuji. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Ao maji gando, oso maji gando. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Ao maji gando, oso maji gando. Nuya gechame wondo himi umina. Ngaya gechame wondo himi umiwe. Nuya gechame wondo himi umina. Ngaya gechame wondo himi umiwe. Nuya pani numi, ngaya pani numiwe. Nuya pani numi, ngaya pani numiwe. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Ao maji gando, oso maji gando. Nunga maini gibi isi himiga. Nunga ma eya gibi isi himiga. Nunga maini gibi isi himiga. Nunga ma eya gibi isi himiga. Nuya numa kaji uji ahumisiga. Nuya numa kaji uji ahumisiga. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Ao maji gando, oso maji gando. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Nume lalo bina, ngabi lalo biwe. Echamta agu shajiba, iwu shajiba, nga pa ijima chitimu nga, nga pa ijima detimu nga lane, tetele mena me, nuya ashe zugene, mena ashe tiachi, aji. Agu sajiba, iwu sajiba, ngaya Saji chini sima sato biwe. Ali chiu saji chini rama sato biwe. Ngachi mara ge chame igana bawe. Agu sajiba, iu sajiba. All India Radio Itanagar Dibrugarh ne ahega ji tanchi kra program alima o dobane ene ahuya keba jipa jiga ba.